Yangena ingoku angagcwalisi yonke indawo. Drop phuthuma. Umane umbasela kuphuthuma uvakala bukhona engomeni umane umbasela. Yes. Vakala bukhona engomeni. So yenza lonto leke yobasela uphuthuma phane ngeconfidence sukoyika umane ulandiki ezo spaces zakho umane uswakho sibuyele esiphambanweni yalida no2 but ungayigcwalisi ne but umane uvakala bukhona ezantu buzenzo ntonto ezanto zizi African shosho Mayivakale kanti Ntethelelo mayingavaka yini uyicule gqithi uphuthuma loko mayizichithele intwana yami mayingene. Nice one. Yes. Kodwa kodwa yelsikisiki. Yeah.